Nouvel an detay aprezan. Apre anviron 2 an diskisyon, proze devlopman por lapes artizanal Bel Ombre pe finalman bouz devan. Pour diskit lo sa plan final, Lotorite Plan in fer dernyen rankont avek zabitan Bel Ombre yer kot sant kominoter sa distrik. Bann zabitan ki'n vin sa miting in kapab diskit avek lotorite sa plan ki enkli diferan fasilite pour peser, kot pou osi annan laspe touristik. An se moman, bann peser, bann bato lwazir parey charter e lezot dimoun ki annan bato ki servi sa landrwa la kot por lapes artizanal Bel Ombre i sipoze ete. Dapre bann dimoun ki servi la, i en landrwa ki ankonbre e napa okenn regilasyon. Zisteman, sa size an diskisyon depi plizyer lannen, kot Lotorite Planning in fer plizyer miting pour diskit avek peser Bel Ombre e finaliz bann plan. Ti annan plizyer zabitan ki ti vin sa dernyen miting ki ti fer yer, laplipar bann peser e osi detrwa propriyeter bato lwazir parey charter ki servi sa landrwa la Bel Ombre. Sa plan ki byen mon'n ekoute, i byen normal. Tou detay pou annan. Selman, parey mon dir, i en marse la pour annan bann touris ki pou vin la, e menm Seselwa osi. Lo lapwent lapas, kot i met far la, pli bor kote isi la. I annan bann pti grannen la. Plito kouver la, pour pran pli gran. Eski pa pli fer sans pour met en storage kot sa single plant i ete direkteman? Zot a vin laba, tir zot masin, met dan storage direk. Konsep ler sa i vin an fors. Ou pa bezwen tir masin. Ou antre, ou debark ou pwason, ou servi ou masin, ou al voyaz, ou masin i reste lo bato, sen e sof. E i pou annan sirveyans, i pou annan sekirite. Tyermenn Lasosyasyon Peser Bel Ombre, Msye Peter Tirant, i dir ki menm si i annan detrwa keksoz ki devret ganny aziste, sa i en bon plan. Pou annan plis sekirite, pou annan plis ekleraz, vi ki nou ganny bokou kanbriyole bor kote isi la. Dan sa plan, parey nou dir, i mank landrwa, petet kot pour nou annan plis bann pti pti bato kot pour koste, dekoste. E menm i annan landrwa kot i annan bokou ros ki zot in mete dan lepase, petet nou pa konnen ki mannyer zot in fer zot plan. Me petet tir sa bann ros, aranz li en pti pe, met en proper beton, petet kot, ou konnen, kot dimoun i kapab koste son bato san bezwen grenp ros pour arive. Lo zot kote, Lotorite Planning in dir ki zot in pran an kont lopinyon bann dimoun kot sa rankont e ki okenn sanzman pou ganny fer avan ki sa plan i al devan Konsey Minis. Touris i kapab ariv nenport ki landrwa pour en bato, pour landrwa lwazir. Tandis ki peser, i operate dan en kominote e i donn en servis kominoter. So, li pou ganny priyorite dan sa plan devlopman, e bann spillover oubyen bann lespas vid, i a kapab antre pour en konbinezon bato lwazir, ensi byen ki bann bato prive, baze lo lespas ki kapab annan. Devlopman por lapes artizanal Bel Ombre i ekspekte annan plizyer fasilite pour peser, parey landrwa detann, fasilite stokaz ki pran sekirite, en fasilite karbiran pour bato, landrwa ice e lezot. Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Bel Ombre, Msye Nicolas Prea, ti osi prezan dan sa miting, kot li osi i ti pe eksplik sa plan avek bann zabitan. In dir ki sa plan i enn ki fer en pe letan depi ki an diskisyon, alor in ler pour bouz devan, pour donn Bel Ombre en nouvo vizaz pli pozitiv. Sa plan, si finalman nou met li, nou fer li vin en realite, i pou en zoli devlopman pour Bel Ombre, me definitivman, avek ler ou pe donn priyorite kominote peser, ou bezwen mazinen osi tou ki mannyer ou pou kapab manage sa landrwa. Se sa rezon ki sa bout touristik i vin ladan, kot, par egzanp, bann boat charters osi i vin ladan, ki ava donn sa lot bout sa devlopman Bel Ombre, i ava anmenn en pti pe bann aktivite komersyal. Apre ki bann dernyen sanzman i ganny fer, plan proze devlopman por lapes Bel Ombre pou apre al devan Konsey Minis. Apard sa plan devlopman pour sa por Bel Ombre, i osi annan lot travay ki pou ekspekte fer dan sa landrwa. Byento, ver lafen Me, kominote Bel Ombre i ekspekte vwar netwayaz sa basen ki peser e lezot dimoun i servi pour anmar zot bato. Netwayaz i enkli tir debri e bout koray ki'n akimile dan sa landrwa. Manm Lasanble Nasyonal pour Bel Ombre, Nicolas Prea, in dir ki sa netwayaz i en kolaborasyon avek lotel Hilton ek UCPS. I en negosyasyon ki'n ganny fer ler Labriz Silhouette in demann UCPS, e i en proze ki zot pe peye UCPS pour vin tir en pe debri ki'n tonm dan basen, akoz zot annan pli gro bato ki pe fer tranzaksyon ant Bel Ombre avek Silhouette, kot pou anmenn zot bann viziter lo zil, kot lotel. Me nou'n ganny en laranzman avek zot ki Labriz ansanm avek UCPS, Msye Albert, lafanmir Albert, zot pou fer serten travay pour tir en pe bann debri osi tou dan por, dan basen kot bann peser i servi, e sa zot pou fer li an free, mon kapab dir, pou fer li pour free pour peser. SFA i deza okouran, Lotorite Distrik Bel Ombre osi tou i okouran. Me parey mon pe dir, sa i pou vin en legzanp kot CSR i marse, kot Labriz Silhouette avek UCPS pou rantre dan fre pour zot kapab fer sa travay pour nanryen pour kominote peser, espesyalman Bel Ombre. Lasosyasyon Ospitalite ek Tourizm Sesel, SHTA, pour sa lannen konsantre lo zot nouvo kanpanny apele We Are Tourism. Sa kanpanny i met lanfaz lo popilasyon an antye e kot zot devret zwe en rol an sa ki konsern tourizm Sesel. Se pandan rankont zeneral anyel sa lasosyasyon ki sa ti ganny fer resorti. Pandan sa rankont, sa lasosyasyon ti osi fer eleksyon pour apwent bann nouvo manm sa board. Lasosyasyon Ospitalite ek Tourizm Sesel, SHTA, i viz ver promouvwar lentere komen dan lendistri tourizm e ede pour rezoud bann problenm ki annan dan biznes tourizm. Pour sa lannen, sa lasosyasyon i annan de pwen mazer ki zot anvi konsantre lo la. Premye, i zot nouvo kanpanny apele We Are Tourism, en kanpanny ki ti ganny inisye lafen Fevriye sa lannen. Sa kanpanny ki met lanfaz ki popilasyon an antye i devret zwe en rol an sa ki konsern tourizm Sesel. I pou ganny fer dan de faz e premye faz i sipoze ale pour 21 semenn. Enn parmi bann konponan sa kanpanny i fer bann video ki promouvwar donn bon servis en touris. Very much our responsibility to look after tourists and make them feel happy as soon as they arrive and to make sure that they leave happy. Akoz touris se nou. Seselwa i bezwen realize ki touris i pa vin Sesel zis akoz Sesel i zoli. I nepli koumsa. I annan konpetisyon, lemonn antye i la. I annan airline ki cheap pour al lezot landrwa. Toulezour nou bezwen travay pour fer touris ki Sesel kontan. Koumsa ler i tournen, mon krwar nou pa'n ase eksplike sa. Ler zot tourn dan zot pei, zot menm ki pou fer piblisite. Lans i zoli, me i annan lezot landrwa kot Lans i zoli osi, ki mwen ser. Donk, STB pou travay, SHTA pou travay, tou lotel i fer marketing, nou tou nou pou travay. Me Seselwa osi, ler ou war en touris, fer en smile, al the extra mile, parey nou ti dir avan, pour fer li happy, ou menm ou, ou pou kontan ler ou war en touris ki dir ou annan en zoli pei, epi dimoun dan sa pei i bann zanti, welcoming. Lot pwen, i pou rod bann meyer fason pour ankouraz dimoun pour anpese zet salte partou dan lanvironnman. Nou lendistri, nou the major, tou sa, avek tou lotel, tou bann pti restoran e tou ki annan biznes isi Sesel, nou menm nou ki prodwi le plis de waste. E nou bezwen fer keksoz pour sa. Nou pa kapab zis asize, espere ki gouvernman i fer keksoz. Nou oule proaktif, nou oule gete ki nou kapab fer e nou pou fer li sa lannen. Pandan rankont anyel SHTA, sa bann pwen ti ganny fer resorti e osi ti annan diskisyon lo travay ki zot in fer lannen pase. Pandan sa rankont, ti annan eleksyon manm board. Wit ansyen manm board in reste e kat nouvo dimoun in ganny apwente. De parmi i Sef Egzekitiv Air Seychelles, Remco Altius, e Isabelle Lestrade, ki Direkter Lavant ek Promosyon kot lotel H Resort. I have a good understanding of the development of tourism in various markets around the world, in China where I worked, but also in Europe. And I believe I can contribute to the development of tourism and helping the members of the association with my knowledge and my experience. I think I know Seychelles now quite well. I live in Seychelles for more than 5 years now, and I work with Seychelles for 10 years. I come from France, so I have the background where I know, you know, different countries, I have different culture, and I think I know very well the partners. And What I like with the new members is that we all come from different, you know, perspectives and everything. So I think that we can all come with a new knowledge, you know, and going in the same way as a team. Sa nouvo board i annan manda pour 2 an. Ozordi bann minis in konmans desarz zot nouvo responsabilite swivan lanons sanzman dan Konsey Minis yer. Dapre en obzervater politik, Prezidan Faure in fer sa bann sanzman akoz i napa tro bokou opsyon, vi ki Lasanble Nasyonal pa ti aprouv nominasyon sa bann minis. Racine Vanier in dir i krwar se sa lekip ki Prezidan Faure pe depan lo la pour asir stabilite ziska eleksyon prezidansyel an 2020. Avek sa remaniman ministeryel ki'n anonse yer, Konsey Minis in vin enn ki pli pti avek 12 minis, an kontan Prezidan e Vis Prezidan. Sa apre depar Minis Joel Morgan ki ti pe okip portfolyo Ledikasyon e Devlopman Resours Imen e Dokter Peter Larose ki li ti pe okip portfolyo Finans, Komers e Planifikasyon Ekonomik. Konsey Minis i an se moman enn ki vin pli balanse lo kote madanm e zonm ki minis. Avek sa remaniman, i annan serten minis ki annan plis responsabilite ministeryel. Minis dezinyen Marc Suzy Mondon i minis pour Zafer Entern, Gouvernman Lokal e Lazenes, Spor e Kiltir, ki ti en minister lo li tousel, i aprezan tonm anba son responsabilite, enkli Departman Zesyon Risk e Dezas. Si ou remarke ki mannyer in ganny modifye, i annan bann minister ki notaman kot Vis Prezidan, ki'n bezwen pran bokou portfolyo anba li. Savedir Vis Prezidan, i annan depi Foreign Affairs, ki deza ase lour, i annan antreprenarya, teknolozi, kominikasyon, blue economy, ki vreman lour. Anmenmtan, dan sa nouvo remaniman, ou pou war ki annan en minister ki vreman enportan, sa se Minister Finans. Apre depar Msye Larose, mon krwar ki kredibilite pei an term bann reform ekonomik, an term bann lenstitisyon enternasyonal, ti bezwen annan en dimoun ki kapab konmsi montre sa kontinwite. E dapre bann biznesmenn, bann diferan dimoun, Msye Lalanne i zisteman enn sa bann dimoun ki kapab annan sa kontinwite ekonomik isi Sesel, avek sa sipor aprezan sa Sekreter Deta, Msye Payet. I annan de minis ki'n gard zot menm responsabilite portfolyo, sa i Jean-Paul Adam ki reste Minis Lasante e Myriam Telemaque konman Minis Lanplwa, Limigrasyon e Leta Sivil. Par egzanp, Madanm Charlette, ki'n al pran en minister ki ase heavy, sa se Minister Labita, ki en minister ki tre demanding, e pour en minis ki'n fek ganny nonmen, i pou en sitiasyon sa pas ou sa kas. Akoz laplipar bann minis ki ganny nonmen dan Minister Labita, se bann dimoun ki'n dan sa minister, ki'n PS, ki'n swiv en bon pe letan bann diferan devlopman. E pour minis Madanm Charlette, sa minister, si ou le, i pou en vre defi pour li. Ou annan ou Madanm Simeon, par egzanp, ki en retour pour li kot Minister Ledikasyon. Madanm Simeon in PS pour ledikasyon pandan plizyer lannen. Donk, i en retour pour li. I kapab ganny war konman en kontinite pour li. Me anmenmtan, Minis Morgan in met an plas plizyer reform kot Minister Ledikasyon pe bouz en pti pe pli vit, e mon krwar bann paran zot in apresye tou sa bann lotonomi, bann lekol, etsetera. Eski Madanm Simeon ozordi i dan sa leta despri bouze, bouz delavan, ou i ankor dan son sistenm kot i ti PS pour ledikasyon apepre en 10 an pase, ou war? Sa pou en vre defi pour li, sa, Madanm Simeon. I fer dezyenm fwa ki Lasanble i rezet nominasyon bann dimoun ki Prezidan in anmenn devan zot pour konman minis. Eski alors ou pa krwar sa pe anmar son lanmen e i pou napa swa, i pou bezwen fer eleksyon prezidansyel pli boner? Sa ki mon kapab dir, se ki pour le moman, Prezidan, i sanble, malgre bann rever ki'n gannyen Lasanble Nasyonal pour rezet trwa minis, i sanble ki pou kontinyen mentenir son kap kot i pa pou al dan sa direksyon pour fer eleksyon, akoz i annan tro bokou bann enstabilite, tro bokou bann keksoz ki pa ankor byen an plas. E mon krwar pa si Prezidan pou al dan eleksyon avan 2020. E se laprev, akoz in remanye son gouvernman, in fer sir ki tou dimoun i annan sifizaman. E donk sa gouvernman, i la pour li tenir son maksimonm ziska ler prosen eleksyon. Bann minis in pran zot nouvo portfolyo apartir ozordi. Korperasyon dan domenn formasyon e teknik pour lalang Franse ek en mize maritim in domin rankont ant Prezidan Danny Faure e Madanm Monica Michel, ki en manm Lasanble Nasyonal Lafrans. Sa rankont ti fer State House apremidi. In osi rankontre manm Lasanble Nasyonal isi. Monica Michel i en Seselwa ki annan nasyonalite Franse. I depite departman Bouches-du-Rhône, 16yenm sirkonskripsyon dan rezyon sid Lafrans, Marseille. I isi Sesel lo vakans e konman en depite Lasanble Nasyonal Franse, in fer rankont avek Komite Zafer Etranzer Lasanble Nasyonal Sesel. E son vizit State House ti en vizit kourtwazi e zisteman pour koz lo sa kalite korperasyon. Mwan, sa ki enportan, mon mazinen pour nou, se vwar ki mannyer nou kapab fer reyonnen lalang fransez isi, pour dimoun Seselwa metriz plis Franse, ki zot anvi koz Franse. Pour nou war ki korperasyon nou kapab kondwir konmsi pour nou kapab ariv pour fer sa. In osi koz lo korperasyon pour annan en mize maritim. Proze Mize Lamer, se en proze ki pe ganny diskite konmela, e letan mon retourn an Frans, i annan en meeting ki nou pe organize pour fer en pwen lo la ankor, pour gete. E la, pandan ki mon la sa semenn, mon pou diskite avek sa madanm ki ansarz sa proze isi pour nou war koman nou kapab avans en pti pe. Avan ki in depite Lasanble, Madanm Michel ti direkter Departman Komers Marseille e pandan sa letan in annan en rol etrwat avek Por Victoria, kot an menm tan i ti en manm bord Lotorite Por Sesel. I santi ki kontribisyon ki in fer dan sa rol in byen ganny valorize. Por Marseille avek Por Victoria, zot ti siny en sistership agreement, en zimlaz, i annan 14 an par la. E avek sa lakor kooperasyon, nou'n ganny pa mal aksyon kooperasyon lo plizyer size. Size sekirite, size sema direkter por, size pasaze, bon, keksoz koumsa. E mon war lo news yer ki sa sinyatir ti pase ant por, sa, e mon tre satisfe war sa. Akoz la, vreman, i konkretiz sa proze ki tou lekip por in travay pour ariv la. Madanm Michel pou kit pei demen. Deba lo mosyon dan Lasanble Nasyonal lo size later Leta ki ansyen Madanm Prezidan René, Sarah René i annan, in lev lentere e deba parmi manm piblik. Bomaten, SBC in rankontre manm proporsyonnel LDS Flory Larue ki ti prezant sa mosyon pour konn en pti pe plis lo rezondet par deryer sa mosyon lo size lakantite later ki Madanm Sarah René i annan. Manmzel Larue in fer resorti ki i santi ki later i devret ganny distribye dan en fason ekitab avek tou Seselwa. Sa mosyon, i annan dimoun ki'n enterpret li konman en latak personnel, me selman later Leta i en keksoz ki apartyen a tou Seselwa. I nou patrimwann. E wi, tou dimoun i bezwen annan akse avek later, me nou tou nou bezwen annan menm loportinite pour ganny akse avek sa later. Pa akoz nou pozisyon, swa avek sa ki nou ete dan lasosyete ki fer nou ganny plis akse ki lezot. E pour mwan, mon mosyon ti baze lo sa, pour defann drwa tou dimoun pour annan akse ek later parey. Si okenn dimoun in servi son pouvwar, in abiz son pouvwar pour li ganny akse avek sa, mwan mon pou fer tou pour mon kapab defann drwa Leta e bann assets Leta. Alor, si annan okenn dimoun ki zot non i monte dan bann envestigasyon later, i pa ditou en latak personnel, i pou baze pirman lo akse ki zot annan avek later Leta plis ki lezot. Manmzel Larue in dir ki dan lespri latransparans e rann kont, i swete vwar aksyon ganny pran lo sa size atraver bann lenstitisyon ki deza an plas. I annan bokou lenstitisyon dan pei ki nouvo e zot pa ankor byen matir, me selman nou egzekitiv lo kote gouvernman, li bokou letan in la, 40 an o pouvwar konman en parti. Mon ekspekte zot, avek mannyer Msye Danny Faure pe koze ozordi, latransparans, accountability, mon krwar ki in dir ki i le fer sa bann aksyon. Alor, i a montre pep Seselwa si vre i anvi fer. Eski ou annan okenn krentif ki kapab anmenn okenn reperkisyon? Non, pa ditou. Ozordi, mon krwar nou viv dan en sosyete demokratik, nou an 2018. Tou dimoun in vwar ki pe pase otour nou dan lemonn, sa bann keksoz i parfetman normal, i en prosedir pour nou al dan lot letap nou pei, i bann keksoz ki nou bezwen regarde. Nou pa kapab zis met li anba karpet, fer li disparet. I keksoz nou bezwen regarde. Si fodre rann, i rann. Si fodre annan keksoz ki drwa Leta, i ava peye. E sa i parfetman normal. Mon pa vwar akoz i bezwen annan okenn reperkisyon lo mwan, non. Parlman i annan en rol kle pour ranforsi bann diferan lenstitisyon. Sa i enn parmi bann topik ki'n leve dan Forum Parlmanter Commonwealth ki manm proporsyonnel Parti Lepep dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti asiste Lonn. Sa forum ti fer le 26 Fevriye ziska le 1 Mars. Forum Parlmanter Commonwealth ti fer avan some bann sef deta bann pei manm Commonwealth ki ti fer le 16 ziska le 19 Avril. Pandan Forum Parlmanter Commonwealth, bann manm i partaz diferan pwennvi avek bi ed bann pei manm progrese. E Msye Pillay in dir ki sa forum in donn li en nouvo perspektiv lo fason travay Lasanble. Personnelman pour mwan, in en leksperyans vreman enteresan akoz i premye fwa ki mon ganny sans attend bann meeting otour en Commonwealth Heads of State meeting. E in montre mwan ki mannyer nou, konman en pei, ler nou pe regarde, i enportan pour nou annan bann cross-party networks. Kot sa travay ki mon'n al fer la, i ti en travay ki nou ti konmanse an Fevriye, mwan menm avek Onorab Henrie. E mon krwar mannyer nou pe apros keksoz konman en Lasanble, sirtou ler nou an deor Sesel, kot nou pa pe regard en nivo keksoz a nivo partizan, me plito a nivo pei, i ed nou pour prezant en azanda pli kler. E Onorab Henrie ti fer en travay formidab an se ki konsern rol ki bann NGOs i zwe. E ki mannyer ou kapab reinforce sa rol, rol lapres, bann keksoz koumsa. E i montre nou ki baze lo bann diferan eleman ki lezot pei pe anmennen, i pou neseser ki Commonwealth li menm i etabli en azanda lo kwa egzakteman i le target for the next 2 years. E Msye Pillay i osi azoute ki i annan gran lenportans pour Lasanble ed pei ranforsi bann lenstitisyon ki deza an plas. Bann parlmanter i annan en rol kle pour zwe dan regard ki mannyer bann diferan zirisdiksyon i deal, par egzanp, avek freedom of conscience, freedom of beliefs, ki nou Sesel nou sanse sa in ankre dan nou Konstitisyon, me ki par kont lezot pei petet napa. So, ki mon'n gannyen from sa bann meeting, se ki mannyer nou kapab nou menm nou isi, petet strengthen nou bann kad ki nou annan pour asire ki nou'n ariv en tre bon distans, me ki nou kapab bouz pli devan. E fondamantalman, sa i baze lo fer sir ki nou annan bann lenstitisyon for. E sa bann lenstitisyon i bezwen ganny devlope, ki zot annan en kapasite lo nivo human resource, me osi ki zot retain sa institutional memory. Kot ou pa vwar en sirkonstans kot ler bann dimoun ki dan lenstitisyon, demen i ale, sa lenstitisyon i bezwen rekonmans a zero. E sa i enn bann eleman enportan ki'n sorti dan sa bann meeting ki mon'n ganny sans attend. Minis Jean-Paul Adam pe an se moman asiste trwazyenm konferans Cuba Salud ki pe fer Havana, Cuba, ant le 23 a 27 Avril, kot i pe ekspekte eksplor fason pour siport korperasyon Sid-Sid pour kapab akonpli lobzektif devlopman dirab. Sa konferans pe fer anba patronaz Minis Lasante pour Kiba e in anmenn ansanm bann diferan dirizan dan sekter lasante dan bann pei ki pe devlope pour kapab idantifye bann defi e loportinite mityel. Minis Adam pe asiste sa konferans dan son kapasite konman Minis Lasante Sesel e osi konman tyermenn groupman bann Minis Lasante bann pti leta zil ki pe devlope Lafrik. Dan son ladres, Minis Adam in souliny premye e pli gran defi bann pti leta zil ki resours imen. Lezot domenn ki in adrese i enkli mannyer sanzman klima pe met plis presyon lo sistenm lasante bann pti leta zil ki pe devlope e en bezwen pour reoryant resours sorti lo tretman e prevansyon pour kapab abord defi bann maladi non transmisib ki pe kontinyelman ogmante. Lakonpannyen Airtel in lans nouvo teknolozi U900. Avek U900, 900, en lakaz ki servi internet Airtel, i annan opsyon pour ganny servis internet avek network 3G, 4G e par kab fib optik ki sipoze fer servis internet pli vit. Airtel i premye lazans telekominikasyon pour fer sa, e a lokazyon son 20yenm laniverser pandan en seremoni kot son baz Providence. Sa i nouvo logo ki lakonpannyen telekominikasyon Airtel, ki ti etabli Sesel depi 1998, pou servi pandan peryod selebrasyon son 20yenm laniverser. En logo ki Airtel i dir i reprezant 20 an sipor zot bann kliyan e kominote. Pour sa lokazyon, sa lakonpannyen in lans pour premye fwa dan Sesel servis U900, dan seremoni ki ti fer kot son baz Providence. Today marks another important milestone in the journey of Airtel Seychelles. Airtel celebrates today its 20th anniversary of operation in Seychelles. And also, we are about to unveil a state-of-the-art network modernization after the successful deployment of the U900 technology. U900 i fer ki bann kliyan Airtel pou annan opsyon pour akse internet, swa par network 3G, 4G e servis kab fib optik ki sipoze fer internet avek Airtel pli vit. Deploying this U900 result in outstanding network performance in the area of 4G, 4.5G, voice fallback, mobile broadband coverage, data service experience by providing a strong indoor coverage and ensuring a consistent customer experience while they move. Osi pandan sa seremoni, Airtel ti profite pour rekonpans zot bann pli vye travayer, kliyan ek partner ki zot dir in kontribye bokou dan zot devlopman pandan sa 20 an. En madanm sorti Botswana ki pe travay isi konman en ansenyan ti ganny transporte lopital Sesel yer apre ki ti'n ganny tape avek en pick-up Grand Anse Praslin. Sa ti ariv ver 11h20 bomaten. Dapre serten temwen, sa madanm ti'n fek debarke dan bis e i ti ape koup semen letan sa pick-up ti tap li. Deswit, i ti ganny transporte kot lopital Baie Ste Anne e vi ki son kondisyon ti en pe grav, i ti apre ganny transporte par elikopter Mahé pour plis tretman kot lopital Sesel. Sa madanm in ganny serten blesir. Dapre ners an sarz kot lopital Baie Ste Anne, lenformasyon ki zot in gannyen i ki son kondisyon i stab. Lapolis pe fer lanket dan sa lensidan pour determin sirkonstans egzakt sa aksidan. En lanket entern in konmanse par Biro Anti-Drog pour etabli lekel ki deryer sirkilasyon lo rezo sosyal portre dan en ka kot anviron 1 kilo sibstans sispekte eroin ti ganny dekouver e sezi avek en Malgas lo Erport Enternasyonal Sesel, sa ti ariv wikenn pase. Sa biro pe tret sa ka konman enn ki tre serye par lefet ki sa portre i egzibit dan sa ka lenportasyon drog kontrole. Sa ti nou bilten, mersi e bonswar.